Dan oke, kembali lagi dengan Ray di channel Soundflow Tech. Dan ya, ini dia. Hari ini kita kedatangan satu buah keyboard, yaitu dari Royal Clutch Keyboard. Jadi ini adalah Royal Clutch RK71 RK71, yang artinya ini ada 71 key. Ya, lebih besar sedikit dari 60% form factor lah, atau yang 65% form factor. Dan ini gue beli di toko hijau ya, dari Cherry Shop kalau nggak salah. Harganya 900-an. Ya mahal kalau beli di toko oranye Shopee. Pesan dari luar negeri bisa lebih murah, tapi gue takut. Jadi kenapa beli keyboard ini? Karena keyboard ini bisa pakai Bluetooth, saudara-saudara. Nggak banyak keyboard yang mechanical. Di sini kita dapat, ya, Cherry Shop. Udah diisi di sini. Dan sebelum kita lihat keyboardnya, kita lihat apa dulu yang kita dapat di dalam. Dan ada, ni hao. Nggak tahu ini apa. Mandarin semua. Nggak tahu. Gua nggak tahu baca. Mungkin ini cuma QR code. Dan di dalamnya ada apa ya? Oke, mari kita lihat. Mantep, kita dapat keycap puller di sini. Nggak kelihatan nih, kayaknya hitam-hitam. Oke, kita dapat keycap puller. Kita dapat ini buat fitnya ya. Dia nggak ada adjustment fitnya yang yang built-in di situ. Jadi kita pakai magnet di sini. Plok. Ini dia. Cuman satu level doang. Dan ya, saudara-saudara, keyboard ini udah pakai sambungan Type C. Tada, bukan lagi micro USB. Udah detachable dan juga sambungan Bluetooth. Panjangnya 150 cm ini kayaknya. Kalau nggak 150, 180. Cukup panjang, tapi ini kabel buat ngecharge doang. Ya, kayaknya gua nggak bakalan sering pakai kabel, karena ini cuman buat anak si kecil gua di rumah pakai. Keyboardnya kecil, enak, enteng. Soalnya meja PC di rumah gua tuh sekalian buat meja belajarnya. Jadi gua perlu sesuatu yang lebih kecil daripada keyboard gua yang sekarang dipakai sama dia tuh, yang Corsair K66, dan itu gede banget dan bedanya jauh banget. Ini kecil banget, guys. Oke. Ya, biasanya kan kita keyboardnya itu ada dari Control Shift, Caps, Tab, Escape, F1. Ada 5 baris. Ini kita cuma dapat 6 baris. Ini kan kita cuma dapat 5 baris doang. Terus enaknya ini ya, yang 71 daripada yang 61. Kan Royal Clutch ada 2 varian kan, yang 71, 61. Kita dapat dedicated arrow keys. Jadi nggak perlu pencet-pencet FN atau utak-atik di shortcut modenya. Kita udah bisa langsung pakai di sini. Dan nggak bakalan kehilangan juga ya, ada delete, end, page up, page down, home, insert. Itu dia, itu yang penting. Dan seperti kita lihat di sini warnanya putih. Dan bakalan gua ganti nanti, ada keycaps yang PBT ya. Ini bahannya masih ABS kalau nggak salah. Mari kita lihat. Ya, ini ABS double shot nih. Tapi bukan ABS yang abal-abal juga sih. Ini udah nggak bakalan hilang printingnya ini, gara-gara dia double shot di sini. Dan cukup tebal. Nggak apa-apa. Ya, sekalian udah dibuka. Ini tergantung dari lapak mana kita beli. Terus tergantung juga variannya yang mana. Itu switchnya bisa berbeda-beda. Jadi di Royal Clutch ini ada switch RK, yaitu Royal Clutch buatan in-house mereka sendiri. Ada TTC, ada apalagi satu entah gue lupa. Sama yang ini punya gue sekarang, yang Outemu Red. Kenapa gue pilih Outemu Red? Karena di rumah gue udah pernah pakai yang Outemu Brown dan gue senang. Karena mereka Outemu itu bener-bener mimik dari Cherry MX.
Jadi kalau yang red mirip Cherry MX Red, Otemu Brown mirip sama Cherry MX Brown. Cuman ganti nama aja, spek sheetnya sama semua. Jadi kita cuman mungkin agak scratchy dikit, ya feelingnya mungkin agak beda-beda dikit lah. Gitu. Oke, ini dia ada red. Semuanya red ya. Ini udah N key roll over juga, mau pencet semua ini nggak masalah. Terus apa lagi ya? Jeleknya ini mungkin kalau kalian nggak mau ganti keycapsnya, ini yang di function key ini kan 1 2 3 4 sampai 0 di sini. Itu pasti dia ini backlit, bisa tembus LED, dan gua yakin ini yang di bawah ini nggak tembus LED semua, yang F1 sampai F12, yang tabnya ini Windows, Mac, itu nggak bakalan tembus LED. Yang ini warnanya agak lain sih, terus kerasa di jari itu mana yang printing, mana yang double shotnya dari keycapsnya yang ABS double shot. Dan kalau di Royal Clutch 61 dia cuma bisa connect Bluetooth di 3 device, ini bisa sampai 5 device. Jadi kita tinggal pencet FN, kalau nggak salah FN apa Alt, terus QWERT. Itu bisa sampai 5 device, 3 laptop, 1 PC, 1 HP pun bisa. Itu guys. Jadi ini sampai Mac pun dia bisa loh. Ini makanya ada komen di sini. Nih. Bagian bawah komen. Aduh, ada. Gue nggak tahu sih efek-efeknya gimana karena ini gue baru buka, tapi ya nggak masalah. Mari kita coba lihat efek lightingnya kayak apa sih, penasaran. Mana USB-nya? Oke. Tada. Cantik. Ini baru kali ini gue beli keyboard warna putih loh, dan ternyata ya bagus juga sih. Gue dari dulu belinya hitam, sekarang yang warna putih, dan gue terkesima. Jadi di sini mungkin yang ini speed, itu yang di mana ya? Ini. Jadi pilih modenya bisa di sini FN. Ini pilih, ini yang wave. Ini pilih warna doang. Ini yang pilih efeknya. Basicnya itu yang kita perlu buat itu semua ada di sini. Ini yang Tetris wave, ini yang full RGB. Ini enaknya kalau keyboardnya warna putih ya, memang ngejreng. Nah tuh benar kan, ini dia tembus LED, yang warnanya yang di bagian bawah ini dia nggak tembus LED sama sekali. Wih, berisik banget lah teman-teman. Oke, jadi nanti kalau kita lihat tadi yang gimana cara off-nya tadi. Nah, nih kita bakalan tahu charging indicatornya itu ada di spacebar kayak gini nih. Pada saat semuanya nggak nyala, ini spacebarnya nyala sendiri. Ini tandanya lagi charging. Dan itu di bawahnya ini kita lihat dulu. Di bawahnya ini dimana kita bakalan pindah-pindah Bluetoothnya on off. Ini kelihatan nggak ya? Ini on off. Gue belum koneksi, belum pairing, tapi nggak apa-apa lah, nanti gue pairing. Nanti di reviewnya lah kita lihat. Nah itu tadi fitnya kita bikin gini. Jadi ini ya, cuman ada satu level doang ini. Tapi gue dari dulu nggak pernah pakai sih yang naikin kayak gitu. Soalnya sakit pergelangan tangannya kalau terlalu tinggi. Kalau kalian mau naikin tinggi keyboard, disarankan beli wrist rest gitu yang pasang di sini. Oke, kita tinggal lihat reviewnya kayak apa. Dan ini bakalan gua pasang dengan ada satu set keycaps yang gua beli dari dari Cina ya, Shopee, yang timnya Sakura. Oke, dan itu aja. Sekian, ini recommended lah. Kalau nggak, ini kayaknya selevel dengan Aegis atau Vortex series ya. Tapi ya enaknya
itu ada Bluetooth. Tapi yang keyboard mechanical yang pakai Bluetooth range harganya udah di atas 700-an biasanya. Ini oke lah. Wih, stabilizernya boleh lah. Nggak goyang-goyang, nggak banyak. Oke, itu sekian dari saya, dan benar-benar happy ya dengan pembelian ini, karena benar-benar beyond expectation juga. Sama kayak waktu itu beli yang mouse-nya dari Akko yang AG325, benar-benar blew me away lah gitu. Gue seneng lah dengan pembelian ini. Oke, sekian dari saya, dan like atau dislike video ini. Jangan lupa tinggalkan komen kalau ada pertanyaan, dan yang penting tolong di subscribe ya, biar bakalan ada lagi review. Kalau ada video-video review bisa langsung ketahuan. Dan sekian dari saya, ciao.